O pelec'h emañ Titouan? Aet da steutan. Kerzh da gerc'hat anezhañ mar plij. N'hon eus ket kalz amzer, kroget e vimp diouzhtu ha tapet evit gant ar baotred diwezhatoc'h. Titouan! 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 Deomp da azezañ Ya. Deuit da welet ar sal all. Lili, ro din ur mad din, mar plij. Oh, kor, kouezhet ma sarad madigoù en ur lec'h bennak. Gall a ran mont da klask ma sarad madigoù, mar plij. Ha pelec'h emañ ta sarad madigoù? Moarvat eo kouezhet er sal a-raok. Mat, me kerzh buan ni a gendalc'h. Mont a ran ganti. Pelec'h emañ Anna? N'ouzon ket ha ne ran ket forzh. Ha ma madig neuze? Cheñchet ma sali. Deomp da glask Anna. Met pelec'h emañ Elliot ha Titouan? Oh, c'est kavet 'm eus botez Anna. Eus pelec'h e teu an trouz-se? Eh, deuit amañ, en armel! Bah, Lili zo amañ, neuze piv eo an hini all?